Or, seki MMM, seki MSM e ML pe propoze, se enn galimatia. Pa enn kone konbien depite pou ena, enn galimatia de 6 a 10 eli adisionel ki swazir, silvouple, apre eleksion, par bann lider, parmi bann kandida bati, dan lebi de garantir rezilta ki first past the post finn done. An dot mo, enn non-reform. Lebi enn reform, se koriz defo de first past the post. Seki zot pe propoze, sa galimatia de 6 a 10 depite la, se garanti ki rezilta first past the post res parey. Se dan sa sans la ki se enn non-reform, se enn pseudo-reform inakseptab e revoltan. Pou enn vre demokrat kouma mwa, pou enn dimoun ki pe lite depi konbien bann ane pou aprofondi nou demokrasi avek enn reform elektoral, li revoltan. E laverite, se ki pa pou ena reform elektoral a Moris tan ki Anerood Jugnauth e so piti. Mo pe dir zot li, o MMM, nou, nou konvinki ki enn bonn reform elektoral de 60 eli a Moris, trwa a Rodrig, plis enn doz de proporsionel de 20, tou bann kominote pou reprezante dan le parlman. Lareform elektoral, la pseudo-reform elektoral ki MSM ek ML pe propoze, inn fini, pa pou ena, inn out, pa pou ena. Me si zot propoz trwa lalwa separeman, enn lalwa pou ki bizin ena enn minimum 20 madam lor enn lalis 60 kandida, enn lot lalwa lor finansman bann parti politik e bann kanpagn elektoral, e enn trwaziem lalwa kont bann transfiz. Selman ki kalite ironi sa, hein? Zot inn pli servi transfiz ki Ramgoolam. Alor, aster la, swadizan, zot pou vinn ek, hein? Me kan zot ale vinn ek lalwa transfiz, nou pe fer retroaktif, retroaktif, kote ki to fer? Zot pa onte. Me si zot vinn avek sa trwa lalwa la, nou dakor. Selman nou pou get the fine print, nou pou get lalwa la bien. Parski la, nou pe koz reform elektoral, zot inn fer galimatia.